ba·jaken kakanok. Angade me·nade ong·jaming ong·ade. Aba manderangba idaba ka·o nanggen. Me·naba jaja jeng·daka. Uba angni nokni nokni dal·a dal·a ong·na donga. Aro angade skul bi·sarangko watnaba ong·donga. Tangnaba. Ba·jaken kakanok. Na. Unikon alamala cha·a cha·bra ong·a. Ina nangaia. Skul-o nomil dal·a dongoba, brahaia. Gong bo, ya, no. Musikil jamina ija sikil. Oi, na·a bachi re·enga? Re·angja angade. De, angna chingkil pura. De, sama. Are sera kore namchawani. Mana andar. Ichina nitoja meja tarakjuk. Nitoja·ba? Ha, ya. Aro? Bang·e, bang·e mina, bang·e mina. Eko. Aro? Oi, nokma. Oi, nokpa. O, naibojok. Monok. Misilane? Gari. Dokkona rama man·ja nina. Gariba chel·a donangen. Songaia. Songbo. Sarakon dia. Makuni dom ia manjing. Makon yoming. Sing cha·na ku·chi pangbang ong·a. Ati, election-chi ia ong·a dake bingna, gipinko ra·china bini. Election gichi matchote ba jokkoha. Anga nang·na angni dangka jasaniko on·gimin gita nokne. Adi, ian tinggi nokne. Ini dongkamang bukan? Kita baca wana. Dongkamang wi skul. Maiba bi·sarangko wate mingna chutirang arongjok. Maina ha bachan ha? Duty donga. Mai duty ai? Election MP. MP ara mai? Amai sidi? MP a. Mai dakaba MP? Meghalaya. MP-ni ortoara mai? Ani wa·sidi? MP ma. Oi? Ya. MP-ni ortoara member present na? Member present. Da·anba election. Tong aksan mai dakbuya. Jibongbo, jinmarangni kusi. Saljako gue akata nimin ra·rikam ong·a. Ra·rikam ong·e. Coba. Dawa guiba maiba dam dum dongjana de. Election bo·jokna. Oe ba. Sa borsang. Ma mai daktok ong·a. Gue dam dongja. Election bo·jokni agarta ta·iki mande aksa. Ma? Election bo·jokna. Guiba dam dongjoana. Ina, ikinai dongmia, naika kamang. Ini. Anga iche wakna me·bram de·na yang sila. Manbani. Ini. Ram, mira ku, ba. Iya, jolom ong·a. Mare de, mira de, amsa somochan ba. Ngan me·bram ku, sip, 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 ong·a ya de. Oh, miming. Miming? Aya, mira de amsa. Damja. Amban. Mana de gari ha me·bram de·na io ma. Hui, ia sipang dongjokba. Nin, chuko ha, bri chako ha. Inari rolon baru modal di pangde, tingin rolon bari ya. Ya, elar sa bri di pas. Hai. Kok sa mani sobat pa, sang saman ware ba. Ini bisa kan nama dulu. Bulan apa de, nin nakaya. Aya. Kali pak rero. Mande sana mana madi indak perang he. Nama, nama di indak ba. Mantap ma, waknan, nama madi, nama, nama ha. Ini kan minggu jok. Nambah. Tang den da karen. Baca bi yang iman ong·a. Ya, ngai siang ma. Daudi birangni khobor pura·na ia ua gibitang ina ia nang khobor ina. Hajar ada kena, are hajar. Tangke, kenai dongna, dakarango jaknange dongkonga. Ia gue badinggiparangba Banggalni a·selenma, Garoni a·selenma. Mijalo, field-ona iba gari, Banggal gari. Banggalba sakbri donga. Iko anga sing·jokmana ibano, i chinga gue gatna ibani na. Ina gue gatna? Baska dawa ra·ong anino. Ia de masijani na. Mane bini labour ra·ong. Labour ong·ja. Majonba donga. Oh. Asolde. Dongja. Ia ino badinggiparangan tokchuki dakongkon. Tanggipanti niklodi doki atno hane. Ia de angni team ong·ja. Ia. Angni team ong·ja iarangde. Chingni songo master ka·gipa bagan. Ram, na bachi ong·e dokamo, dokamo, dokamo. Election bongana, bombo ka·gana mo. Galai gari situ songdokbana citizenship-na maina buanga. Mama jajok election-ba dongana bile tao. Mama jajok ani kede. Ai, election-koba bibiranan manjajokade. Dapet, dapet. Bilsi antin dapet, dapet. Danba MDC-na, danba MLA-na, danba MP-na. Rama chising a·kolkola ku·jaronga. Nongba. Na·ku, na nikjonggen. Chingni gittimkoba iange mina rong·song donangjokna ara ra re. Rong·songba gipok sangchok. Maia belu ia. Election miting mitode. Na·songna jal·ang namjama. Na·song rama dongjama. Angna dake nibuda. Niba bu·moba. Nangsepa guiaki ma·ringe dongjok, guidam ro·ma mung manje olna nangam dake. Daudi. Rama manje olna nanggen ia. Mijao knaonga. Sign on·jokna bilsi 3-na. Bangladesh daku bachabaku supply man·baskongona sopari. Iani dako an·chingni guiko medaki. Ande. Palna man·gen. Kaman ong·jawa. Palan man·a mite. Ia Burma-oniko Bangladesh. Ang ja da bisi nan. Full support ong·aro. Ui, gate kunden trakjokna gita knongobe mijan. Haide, haide, haide. Bisong bilsi gittamna century man·jokna. Biapode igam ong·jaba. An·chingni gue bipangde. Nongde ian gatba nongsongde. An·chingde igame cha·eba double loss. Double loss mane de. To an·chingni gue bipang siangjok. Bagan dake kam ong·jaba. Ini gisepon bilsi gittamna century man·a ong·ode. Basako gue dam jibakgen. Ian dakarang na·salo an·ching. Aro mingsa da·ode guiba ra·pangmon ong·e ja gatu nolongkonba. Ra·ja ua. Ra·gijaba nai donga. Bilsi gittamna century man·jokna. Miksepaba, tamako ra·bajama. Ra·bajamade. Amdonai. Ra·bajamo ia. Dimbaremo. Am·pokba muraba dongja, matchotko salare atu dailo. Rakan. Natniba. Number wak pai bang tu. Ia bakti. Utang bakuna. Jala di ong·ja. Jala kana gisik nai. Ian mangsa mangni kongkotiko ian jakkalonga ian. Jilonga. Oiba. Ian pali cha·na man·ja. Dakaya, sokgipa nagipa mai kusa. Noksamu. Namchikgipa basakoba chel·a chapakba. Gununggipa na sasa dakaya. Ian din naka. Aro to·ba, election sibang. Nokma charapkin nokna. Ia ada charapkin mama charapkin dakpino. Anga diksi diksi mi·bra mal. Oli oli mina. Jirgipangade arua. Mana tu? Election. Angade gitchamnade ong·jongade. Angaban burin merijongchong. Nang namchik dakaba. Ia gitcham·a. Da·o nibo. Chakate man·anggen. Salgi nanggitotna am·a. Kosakchako niketaria. Prap rikio ba·ari dongainajok. Indiba, election-ni somoi sokbagnokna. Knajok, election-ni somoi sokbangjokna inonti. Bengbongni mikko anam am·ako ma·mana gido. O, mikchan gipin. Adinan bibira jong hajok. Nasiapa no songa bajak tua. Ba badini agangen. Adi man·ode gitalnan phone tarigenade. Ha biwal a. Ani rajani. Aba nigrikane jok. Mi·bra ma·bri chako olaming. Jikni kusko olaming. Sarhawata chokdi noksingba. Ganto ganto gitchik gitchik. Gurura tong wakutuko. Chingni songode Garo pura de. Garo pura. Niramix. Ni dam dam burun dam. Nigra nong tata kopi dong nama. Ayang apa itu? De. Apa ya? Malik salta dongana bimu achol dong de. Jajok. Ui dam nongo ba jajok ni ha. Ra ra. Adi, ina mo hajo. Abi inok ne. Nang sepa. De nang sepa ne. Adi. Ar baji khuljuk. Nung. 2 baji na. Ko bagan bo adi, gital nan dake tari nok tal de. Am, gital na bak kusi. Gital na bak kusi. Ya. Okinanggipani maiba jaskokna mo bikma ning·acha gite gagita dakariaro member-rangba. Adi da·odi. Gitalni gitalni adi daketaigen. Recharge ka·jok neming. We nong tangtang. Nong men wakal gitchamrangdi. Saunggunoko nangni agananaba. Tangte wakal bong·ja. Skangoni nangadi. Wakal bong·ja nangte. Ka·ba ka·ja. Indiba phone gede dongja. An·tang kamai akun an·tang. Angkon isal sotanikon cha·ari janggi tangaronga. Ai election-ni gimindi dal·de raja. Ger donga konde atchu. Adi. Man·a iba iba. Man·angoba gital, man·angjoba gital adi. Gital dake tarina. Ra, sudah kunci ne. Mali dong. Maba, mana ba mingma? Ye chi ringpakuna ba ya. Apa la chong na? Amo ayan be. Amrin dako balwa nango. Ri, ri, ra, sur. Ayo, dengan blongjok. Acha, angjong, adi ino nango neng·takamanide, chi ringna askamona, aska neng·takjok. Nangko nokko nikiaba namjok, mo. Acha, angjong a knalamben election-o ana sana man·chaha, miksongetomia. Angade sana miksongenia, skang unin dami rim·e cha·bade jakchi rim·e cha·bani gimin, gimik daka kamko ka·en jakchi kam ka·a. A·sel nangni gni jenanga kamkoba jakchin ka·a, uni gimin ade jakpanan phone-gen, aro jakpanan phone-atgen angade, darangna bade phone-atja. Mane angade ma·si chingbaan jakchi mi·chakosa ma·si ba·chenga. Ong·a, angjok, nangni agana. Beben. Jakko nangan plus mo. Jikoba an·ching nanga. Lekka bidakoba nanga. Mijao galda na·tok soko saimna letni askana ia hajokba ia. O. Ne? Adi, we, sal dukariode agre bisingakoba cha·nangja. We. Adi ang joljok ne Senchong. Yang jaba. Ei, jauh kal·da. Ya. Atok songok che han. Dingtangko golpo alapa gita nang·ni kok su·gijako maiba dakako lettiniako golpo ageba. Mo. We. Da·sio an·chingni golpo gitchapkon matchotkuja. Ian pak election-oan ong·a. Krimko ian dakna okonba? Angadi. Jai, ia nikakonba. Jakpananade watewa. Ar jekon daka, miksongen daka, inen dakade ian. We. Sida sidi. Skango, ta·a narot sui cha·emingna, an·chingde. Aldi mittangimingna, albatbat suatba mo. Pa Saleng Sangmaba. Ta·a narot suimingna, cha·emingna janggi tangbagipa mo. Ueba. Ue, alamala, mewek samek song·emingna, cha·ako janggi tangbagipa, nikbagipa. Ini gimin an·ching dakgipa mandekoba an·ching sioketna nanga. Kangal dokkini songadam nokadam mandekoba an·chingara sioketna gita nanga mo. Ue. Omongjangna agana. Ue, maina. Changsade an·ching watatna nanggen. Ue. Ikon cha da·sio adasa golpoa. Ikon skango aganaba. Agan me·aparango, agan me·chikmarangoba. Skangode an·chingni chuantiko songmitingo, songsarek nakarek dakmitingode, ue, nok rika jam rika dakgipao an·tangni sadu jatchini songa sana dongode, alamala dottom ge·sa, katok ge·sa ra·baimina ikon, ia ibakba, election-ode, ikna ra·minode an·ching gimik daketna. Mainoba, na·simangni monganiba, aro na·simangni agananiba, ian apsan daken da·o Chief Minister bongkujaenga, MP bongkujaenga, ia mandenan, gital mandenan, na·simang Choketna. Ke, telephone bang jong. Ade mo. INC-nanade dakna skaijok. Oi. Ade, gipinaba dakjajok. Rurajajok, gajajajok. Ade jikon sida sidi chanchie dakataignok gitalnan. Mandoba manjoba. An·chingni dakgilina nanga. An·chingni kanga cholgri. An·chingni angni ama apaan kanga cholgri ta·a me·a chui cha·gipa samek ine chui cha·bakgipa ong·ani gimin. Jikon ian dakgipa mandena. Dakgipa mande cha·tote janggi tangbagipa. Cha·tote janggi tangbagipa. Skango samek mewek, ta·a chue, ta·a narot chue cha·gipa mande, ong·gipa mandenan, an·ching support ka·na nanga. Mane ua mandesa, an·chingni kangal dokkiko, an·chingni kangalko duk mikchi ong·gipako ma·sia. Uni gimin dakgipa mandeko an·chinga, ua MP-na an·ching watatna krama kraja? Nakgipako kraa. Nakgipako an·ching watat chong·motna nanggen. An·ching ian pakde, an·chingde INC-na ba Congress-na an·chingde dakatna nanggen. Krim krim mo. Aro mongsongbate an·chingni situation-rang da·o, an·chingni situation-rang da·o namjaenga. An·chingni janggi tangani mai dakgipa biapko janggi tangachim. Aro mai dakgipa denomination, an·chingara jatrang ong·achim. Ian dakgiparangni bidingo neng·nikaniko chekchaknade, ian a·songni agana dake, ia gital MP-ko seokjagenchim ong·ode, dal gitchamo bye bye daketjagenchim ong·ode, an·ching maiko diba apsan ong·aigen. Uni gimin an·ching gitalkoba dakna nanggen, aro gitalnaba dakna nanggen. Iaba gipin jat ong·ja, an·chingni jat bongsuan mo. Uni gimin an·ching ian dakgipa manderangko, ia sokduangna krenggipa, sakona gadona nikitogipa manderangko watatgenchim ong·ode an·chingara mikkangchi nioni dongaigipako, gatang dake dongaigipako, an·chingara dakenma. Mo, ian dal·an sal somai, aro gimikan ku·mongtokenga. Mo, uni gimin ia ku·monganio an·chingde jakkode on·kana nangaigen. Jakkode an·chingde. Jatko an·chingde galani dongjawa. Uni gimin mo, angjongkoba mitela, aro nangkoba mitela, mo. Na·simangni indake ku·mong nangrimanio, beben da·alode angade knalambin salni gisepna angade re·angaiachim, maina angade Indian citizenship ong·aimana anga an·tangde badiaoni badiao songdongengachim, uko chu·sokatna gita aro ia an·tangni citizenship-ko ma·siani gita, an·chingni MLA-naba ong·jamaina, MDC-naba ong·jamaina, dingtang dingtang MP-naba ong·jamaina, angara indake jak ong·aniode angade bilongen matchramgipa ong·a. Mainanoba ian dakgiparangkode angade pangna be·chen ong·rongja mo. Aro uan an·chingni dakna nangchongmotgipa ong·a. Uni giminsa angara an·tangni dikdeni songo noko transfer ka·na man·kujani gimin re·angengaro. Indakemina na·simangni ian nama patianiko angaba man·a nina na·simangko bakdana. Da·o kanting ong·kujana kingking. Knalambin tonani ja·mano an·ching kanting ong·kujana kingking. An·ching isko joton ka·na. Joton ka·a man·e ka·donge dongchuna mo. Angni jakchi tapatan ong·genma, nang·ni jakchi tapatan amgenma ine mana ka·donge dongchuna. Oe, chanchie dongchuna. Indiba maibakai an·ching segipa ong·genchim ong·ode, an·chingni miksonganirang susukgipa ong·genchim ong·ode, an·ching changsaode apsan daken ujamani gita tom·tomanikode man·aigen mo. Maina chel·chaksonagipa ramakode okkri on·na nanga mo. Kal·kalgipa mandenade rama dona nanga mo. Ade mo, Munung. Ade jatna songna ket kam ka·gipako namnika. An·chingni songadamoni nokadamoni auegipa ma·sigijagipa mo, jikakonde songadam nokadam. Indakoba an·ching Delhi-ona sokangode, Delhi-ona an·ching graduate-ode, an·chingni songadam nokadamni mandeko poraia skia da·o graduate ong·gipa bang·pret mande mo. Uni gimin an·ching iarangko dildoatjaode, iarangko support ka·jaode, an·ching sawa support ka·gen mo. An·ching an·tangtang support ka·na nanggen. An·tangde poraia skie dongpaja, indiba jean poraia skie dongpaa, jean qualification dongpaa, iarangko an·ching A·chikba mo, A·chik matgrik ong·e, gimikan dakba kamrangko ka·china dakba, jikakode MLA, MDC, MP, ia dakbarangko dakna gita an·ching kamgni ka·na nanga rake. Oe, ong·chongmota. Ini ja·chong an·ching mo, da·o Pa Saleng Sangma mo, an·chingni Sir Saleng Sangma mo. Bibin bia i·angaha, ini ja·chongba aro dongna nanggen, an·chingo. Skigipa, uigipa, ma·sigipa mo. Ini ja·chongba an·ching su·krongna su·dilgatna nanggen mo. Oe, ong·oba. Mane MP mane mo. Meghalaya of Member of Parliament mo. Member of Parliament. Ia Parliament-o an·chingoniba saksa, A·chikrangoniba membership ong·achina. Oe. Uni gimin an·chingba kangal dukki bia bisim kangal dukki ong·e donga. Oe. Indiba bia an·ching bia kangal dukki ong·e donga. An·chingde gipin gita ka·donggipa, kam ka·gipa dongjani gimin jean da·o ka·donge chakatenga. Uan watatanggen mo. Jedakode maini agangen MP mo. Oe. Member of Parliament. Parliament-oni biaba member saksa ong·pachinaro. Oe. Jekode an·chingna namgniko ra·banaba aro ong·gijakko jegalnaba man·agipa mo. Jatna songna jikakode chel·chakgipa, warachakgipa. Oi, ba, an·chingni Kristianrangni nokko su·ong·jokna inoba. Oi, iate saksade man·genba. Oe. Aia, indake dakode namjawa. Indake ong·ode namjawa. Da·indake dakrimaba, da·indake ong·rimaba ine saksade jina man·gen. MP saksa ong·oba man·a. Right donga. MP sak 50 dongnaba sak 3 ade, dongnaba donga. Mo. Walnaba ande mana nong golpi dongripo ade. Ignokha ne? Ignok ne. Hai, mittel bijok. Angaba ignok. Ue, man, ige.